ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te serye tayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Itatawanan day di tatangyo. May mayat sa no agsubli tayo kadagiti addim ijay naggapwak ijay Luzon. Imbag ijay, taado ti sigod nga amam mo, kan mabalin ko apakitang danan. Asidag ka di iti lugar yo ijay, nanang? Asidag kami iti syudad. Adda kami iti sa kaanan ti bantay. Mabalin mo apag naan no sumalog ka. Anya ka di ti pagbiyagan dagiti tattaw ijay, nanang? Panagmula iti nagduduma a prutas, gandad dumapay. Ada ka di mabalin tayo amulaan ijay? Awan, ngam adda kanupay ginalawa a prutasan ako kwa ti may sa pamilya. Mangtangdanda kadagiti agtrabaho. Kaano tayo mapananang? Ay, ituloy kumutla ka di ti agadal, no adda maurnong ko? Wala, aginrol ka ijay. Basta maanusam ti kanayon a sumalog iti bantay, amapan iti pagadalan. Adda manan babayadan mi iti pagadalan, nanang. Ay una yan, kanayon lakit nga adda bayadan yun. Kaano laeng idi adda binayadam. Idi na panalawas day jay. Apay, agsusweldo ak aya alinawas. Awan ti kwarta. Sa paagtula ti mga remedyo nga ruden. Rumbang laeng, awan lakit adda babayadan. Apay, bangko ak aya. Sa balimot nga min di binayadak, idi nanang. Uray sa bali, isumila babayadan dayta. Ay, makapasuron dagita babayadan. Talaga kasta nanang. Awan ti libre ita. Sana bali. Isaklat ta ti mga pamuspusan. Ala, aldawan, maladaw kan. Apay ang nakaawit ka pa'y lang, itirinagpot akayo. Ipan ko di balay danana sa lod. Pagsungrod da ka no. Manungay mo ti pananggata na iti may sa arapat. Duamot arapat day taawit mo. Umanayan na pagbayad ko iti babayadan iti eskwilaan. Isuan na sapa ka na pandita bantay ang nagkayo? Uwen, ala, umuna kang tama nga na maladaw ka. Urayan ka kuma, tapno da ka duwak amagmag na. Umuna ka, tatarimnak pa iti chinelas ko napugsat. Mangkitak pa iti barot. O sige, umunak nga rodan. Darasam tapno saan ka maladaw? Insagana amin ti katulong ti kasapulam amapan iti pagadalan. Adayayam ko iti chis ita, makisalipak. Makisalip ka iti chess? Anya nga oras, taumay kabuyaan. Alas 10, mami. Bakantik day nga oras. Mangala kayon to iti pang snack, kandanom ko. Areglado, iho. Masiguradok asikaman ti mangabak iti dayta at chess. Awan makaatiw kanyak, numaipapan iti chess, mami. Wen, iho. Agbalin kanto analatak iti chess. Isu nga ron anang bayadak iti mangisuro ken ka manipod ubing ka. Isu asyak tinala ti pagadalan ang makisalip. Makadano nakto iti Olympics, kan SEA Games. Dayta ti padpadaanak ang mapasamak, iho. Nalatak kanto. Kanayon akakaasi ka ang mga remedyo iti pagbayad mo. Nadyak aramidan da ito eh. At adang awan na sayat ang masakbayak. Awan met malak ka ni nanang. Tasan ka no abinulan ng agsusweldo. Naglaing kamot nga agtaray kan aglangoy. Apay no yung kaagaplay kan ni Coach Cross. Taagatleta kalaangan. Awan gastusak ng ag-training. No makita ni Coach ti potential mo, ang mga nutulungan na kapay. Nagrigat matagbalin ng athlete. No awan tinalatak akadwam. Ngam ni Coach, nakadanon kanon iti Olympics dagiti players na. Amok da ita. Awan mo't nga rod aramatet. Basta agpatulong ka ni Coach. No makita na ti kabaalam, amok nga iraman na kakadagiti ag-training. Nangababak kamot ako nam iti marathon. Saan ka di? Inaramat kumot lang nga pinag-enroll.
Oh, apay analiday ka dita suli. No saan ka makabayad ije pagadalan nyo, agsardeng kalaangan, tapno awan ti pagparparikutam. Sayang naisardeng ko ti agadan. Ngam awan metlaang ti usaram. O di agsardeng kan, ituloy mo to no addan tun urnong mo. Kasano nga tang agpaiso ayan, nanang? Adumat ti amok di ta nagsardeng. Nagurnong da. Kat intuloy da, di panagadal da. Addan sa puntuyo, nanang. Talaga nga da. Parparigatem latabagim. Kasano, nakapoy mo tuutak mo. Unay mo tinday tan, nanang. Agparparikot nga rod da taon, kasta pa'y lati bagayo. Si kang amin tagar aramid iti bukod mo aparikot. Naglaka sulbaran. Masaya nga nak iti panawon nga glabas. Nagsardengak, nanang. Imbagakit din ni nanang agsardengak nga gadal. Amom, nadamag ko nga imalis ka no iti sabali a pagadalan dagiti sigod a players ni coach. Kaya't nga taama addahan iti kabarbaro a player. Inkayam amon ti bagim, ibagam asigod ka anak ikumpit iti maraton. Ay, mapantaman nga rod, kaduan nak. Imbagkan ka, kasaan ka ama nagbabain? O sige nga rod, nakitak a nagturong iti opisina na ni coach. Naimbag abigat yo, sir. Nadamag ko nga agbirbiro kayo kano iti players. Naimbag abigat mo, Maet. Ada ka di amam mo mga atleta? Siyak, sir. Sigod nga atlitak iti Visayas. Apay adi mo intuloy. Awan nga min umdas nga usarek, no dahi ag-training kami iti sabali a lugar, sir. Okay, kita agpay ti kabaalam. Ala, mapantayo ijay ground. Agtaray ka, taorasan ka. Makita yo, nagpartak saan ka di, sir? Well, napartak agpaiso. Nakadano na dagos iti finish line. Sigod nga min nga agnanaed da iti kabambantayan, sir. Ken, nalaing kanupay nga aglangoy. O kita dagiti agap-apit iti prutas. Masapol anasaya ti kalidad dagiti prutas, tapno nangina inton ilako tayo. Una, amaw. Ada kakadwa kang agbambantay jay, amaw. Nasayaat, ngam apay adi kanapan. Kagap-gapok ija, amaw. Umay kulad amagay, no kaano nga umay ti bayar. Tapno amumay, no agimpaki kamay. Kat agimpaki kayon Anya nga iti aramidan nyo. Ay, sige nga rod, amaw. Inak ibaga nga agimpaki kamay. Day talakit din tim imayam ditoy. Ha? Imay la nagdamag. Apay nga itala nagpakita kanyak ni Bernard, no sigod kay ma player. Pinilit ko, sir. Managbabain ngamin. Ken, makitak amarigatan amang remedyo iti pagbayad na dito eskwelaan. Nasayat nga rod ta pinilit mo. Apay kumaamabain. Awan ngamin arwatan na, sir. Awan igatang na. Ken, awan pocket money na, numapan kayo ag-training iti sabali a lugar. Naku naman nangabak idin. Apay asa naging matang iti arwaten na. Iso ka no ti inaramat na nag-enroll, sir. Kasta ka di. Sayang ti kinalaing na. Iso asyak ti mang train kan kwa na. Tulungak. Ita tamaysa ka na player, masapul atunggal malpas ti klasem, umay ka pa ag-training, ha? 30 minutos nga ag-training ka, sakbay nga agawid ka. Ag-jogging ka matan iti bigbigat. Un, sir. Ada kami iti igid ti syudad. Magmag na kami ang sumalog iti bantay. Iso tarayan mi, akas pa nag-jogging mi. Nakisalip ka kanupa iti swimming, pudno ka di. Un, sir. Nangabakak idin. Gayem ko ti coach ti swimming. Nulakat sa na-conflict ti oras mo iti marathon kan swimming, mabalin apakisalip amadwa. Kasta ka di, sir. Tulungan dakman nga rod, sir. Sige, tulungan ka mga i-process ka dagiti papeles mo, tapno agbalin ka a varsity. Awan bayadam iti panagadal mo.
Agyaman ako na, sir. Nga masapul ka na ti training mo. Masapul ti disiplina. Iti may sa player, sana pulos ang mapalubusan ng agbisyo. May pari ti panagsigarilyo kan panaginom may ti arak. Apay ang nagladaw ka si Mangkwet. Ay, nabanugak ang nakitangdan. Nabanugak ka nag-training, nanang. Nag-jogging ka nagawid. Nagkunang amin nga agjogging ka. Ala, agluto kan. Ag-training ang iji pagadalan. Tagbalinak nga atleta, nanang. Saan ka di asigod nga atleta ka? Uwin, ngimita, pasabali ang pagadalan. Ag-training ak, tapno agbalinak ng atleta, tapno awan bayadak. Mapan ka kadimanan makisalip? At danto kadimanan premium? Una, na mga bakak na nang. At day bagak kakadwa, atleta ni Bernard nga anak ko. Atleta? Kano kanayon ko ang makita ida iti may sabalasang nga agkuykuyog. Kanayon dabag magna iji bantay nga agturong iji syudad. Naira nala siguro ang nagkuyog da. Dalan nga rod, pag naanti tao. No naminsan, wano namidwa, mabalin ang naira na. Ngam no kanayon, saan ka di nga da milagro na? Anya ti kayat mo asawan, at damadi nga aramidan ti anak ko. Ay, si Kati nang ibaga iti balikas amaday. Sana siya. Imbagam itay a milagro. Apay ti milagro. Dakas? Kaslakas tan ti turong ti saom. Ay, si Kala ang tinangiturong iti dakas. Ha? Awan mo't imbaga. Imbag ta nakita ka si ka, Monica. Nadamag ko nga atleta ti anak mo. Uwan ka no amo, day tatimbaga na kanya. Anya ko mga sports. Apay, nalakat ti agbalin nga atleta. Pangalaam ko mga iti aramaten na. Imbaga ka no ti coach na, ngadda ka no tulong ti gobyerno. Tapno makapan ti atleta iti papananda, amo. Mangnam na makalatta ka din iti tulong ti gobyerno. Day tamat nga minti ko na ti anak ko, amo. Saan ka unay nga ambisyosa? Ang gasto matlaang ti atleta. Amo, jay anak ko, chess player. Ha? Chess player ni Mario, amo? Katwen. Apay, ti anak mo. Adda ka di aramaten na, no adda papanan na. Nakalkal ko ti records mo. Si kamot gayam tinangabak iti napalabas a pasalip. Uwin, sir. Kailat ngamin apimanaw ti maestro mi. Nagsakit ka na? Mabalin ka makisalip iti palarong pambansa. Ha? Palarong pambansa, sir? Sika ti maysa ka dagiti rumpeng nga makisalip. At dala nagbalin na parikot iti sigod a coach mo na heart attack gayam kano. Ngem, awan mat aramatak, sir. No iti palarong pambansa, awan ti magastos mo. Gobyerno ti mangipaaykan ka. Kasta ka di, sir? Makisalipak mo awan kwartak? Wen, Bernard, makita nga mi nakabaalam. Kang runan iti amin, nasingpet ken napakumbaba ka. Ala, agsolisita kadagiti kakadwak amang isursuro ditoy. Tapno adda usare makwarta. Adda ka ditoy, sika, nga anak ni Monica. Adda ka di parikot iti kada ni Bernard, Mrs. Si kagaya, coach. Kaya't ko ang mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics. Nulakat ta mga bak, Mrs. Uray mano ti ited ko iti coach na. Basta mapili lakit di ti anak ko. Mga bak nga tada Mario kan Bernard, iti ay ayam anak kisalipanda. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay wita alawas anapaulwan.
Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.